Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы скъолайы уагъд ӕрцыд ерыстӕ спорты иууыл интеллектуалондӕр хуызтӕй сӕ иу – шахматтӕй. Ацы турнир ссис традицион, уагъд ӕрцыд ныр 11-ӕм хатт. Хайад дзы райстой Цӕгатӕй Хуссармӕ ацы спорты хуызы активондӕр архайджытӕ. Турниры организатортӕй сӕ иу Санахъоты Сослан Йогу-ТВ-йы исӕн къордӕн бӕстонӕй ӕрдзырдта турниры тыххӕй. Ашы турнир ӕгас цӕуы 11-ӕм аз. Турнир райдыдтам аразын Чилӕхсаты Хъазбегы номыл. Мӕнӕ куы ныффыста чиныг Осетия и Осетини, ӕви фӕстӕ райдыдтам дыккаг аз аразын. Нӕ районы ссыди первенство районы шахматтӕй. Ӕмӕ дзы цалдӕр хатт бацахста фыццаг бынӕттӕ. Афтӕ ӕмӕ йӕ чиныджы фӕстӕ та нӕуӕгӕй райста Цӕгат Ирыстоны лауреат преми «Яблоко нартов». Ну, сейчас джебедис школьниктӕ мӕнӕ седьмой, восьмой классы сывӕллӕттӕ, фӕлӕ фаронджы истой Цӕгат Ирыстонӕй Владикавказӕй хӕрз гыццыл хъӕбултӕ мӕ тынг дзӕбӕх дыккаг бынат бацахстой. Хуыгаты Ростикӕн ис фонд хасырон, фонд ын рахицӕн кодта хсайы фӕрӕзтӕ, хсайы фӕрӕзтӕ йын ноджы рахицӕн кодта нӕ администрацийӕ, Жавы администрацийӕ иумиаг тыхтӕй афтӕ аразӕм. Ерыстӕ цытджын азы тӕвдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим, Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей, зындгонд ирыстойнаг меценат ӕмӕ амалиуӕггӕнӕг, Самарайы облӕсты адӕмты национ-культурон цӕдисы сӕрдар Хуыгаты Ростик ӕмӕ ӕндӕртӕ. Тынг ӕхсызгон у, уыцы турнир кӕй ис, ӕмӕ ме мгары номыл уый. Ӕмӕ алы хатт дӕр мӕ фӕфӕндын байдайыс ӕмӕ зӕрдӕм ӕрхауын ацы рӕстӕг ӕви арфӕ кӕнын, чидӕриддӕр абон хайад райста, уыдонӕн. Боны дӕргъы ерысты хайадисджытӕ ӕмсӕр тохы архайдтой сӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз уӕвын. Турнир кӕронмӕ бахӕццӕ, рабӕрӕг сты тыхджындӕр командӕтӕ ӕмӕ ерысдзаутӕ. Хъазбег Сергеевич иууылдӕр зонӕм сӕ куыст кӕнӕ сӕ хорздзинад аразы Ирыстоны тыххӕй. Мӕнӕн вдвойне ӕхсызгон уый вӕййын байдӕ мӕн йӕ турнир, йӕ номыл турнир Жауахча. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын йӕ организатортӕн, оргкомитетӕн. То дело большое, которое делает и Федерация шахмат, и организаторы данного шахматного турнира, оно прежде всего развивает, честно говоря, нас всех. И те, которые играют в шахматы, и те, которые любят смотреть, как другие играют в шахматы. И меня радует, что университет представлен сегодня двумя командами. Обе команды показали неплохой результат. И то, что этот турнир в честь патриота республики, именно Казбека Челахсаты, для нас вдвойне радостно. Национ преми Нарты фӕткъуы лауреат, историк, ӕхсӕнадон архайӕг, энциклопеди Ирыстон ӕмӕ ирыстойнӕгтӕ-йы автор Челӕхсаты Хъазбег сӕрмагонд лӕвӕрттӕ бакодта турниры иуыл хистӕр хайадисӕг Къӕбулты Григорийӕн ӕмӕ иуыл кӕстӕр Болататы Заринӕйӕн. Турниры уӕлахиздзаутӕ систы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районы командӕтӕ. Ӕртыккаг бынат бацахста Знауыр районы командӕ. Нӕ университеты командӕтӕ уыдысты дыууӕ дих: заочниктӕ ӕмӕ очниктӕ. Мӕ нӕ группӕйы ӕрхаудысты ахӕм тыхджын командӕтӕ, куыд Пригородный район, Цӕгат Ирыстоны Пригородный район кӕстӕ адих кодтой фыццаг бынат нӕ фыццаг универы командӕимӕ, ома заочникты командӕимӕ. Ахӕм турниртӕ дӕттынц бирӕ практикӕ, ома дӕхицӕй тыхджындӕр соперниктимӕ куы хъазыс, уӕд фылдӕр хъуыды кӕныс ходтыл, фылдӕр комбинацитӕ ӕрхъуыды кӕныс ӕмӕ сӕ зындӕр у, хуыздӕр у ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр тыхджындӕр кӕныс.